Si nihin ni Indianapolis i October ni kua i talk show nan tuahmi he pehtlai in ti nangmah pumpak hi na saduhthah cucun zeitin thla na feeling te kha va ka chim kho ta law. Tuzan talk show kan tuah channak a ruang hi pahnih in um. Pakhatnak cu kan theih bantukin NCA minthut ding kong hi kanmah kan miphun CNF zong an i tel lai caah hin hihi mipi nih a chung in kan vai tel i zei kan tuahpiak khawh hna lo hmanh ah biaknak lei kan pale zong seh ramdang ummi zong nih hi CNF nih kan miphun ca rianṭuanmi an thil tuahmi kan theihpi ve hna kan aw an hi aw ramleng zong nih kan thil tuahmi an rak kan theihpi hna ko rua hi ta an kan theihpi ko ti hi an phil lo ti hi thei hna si ti kha kan duh ruangah biaknak lei kan pale zong kan sawm hna i hika hin layman lei kan ti lai cu statement lei upa zong kan sawmnak hna a ruang pakhat si. Pahnihnak election kong zong kan chim tikah hin kan theih bantukin Laimi nih thimnak taktak ah hin atu hi 2010 ah khan kan nei nain khakha chim awk tak ah kan ruat lo. Tha tein vote pek le vote thlak zong kha a um lo tikah tu hi 2015 hi kan nih kan miphun ca a voi khatnak phun ah ka ruah i hi vote kan thlak tikah hin party zong kan dir tikah a phunphun in sizung sizung an luh tikah minung tampi cu a lungfiang lomi kan um. Zei party dah kan pek lai? Zei bantuk hruaitu dah kan pek lai? Zeitindah mipi nih hin kan miphun nih zeiti vote kan pek ah dah kan ṭan ah dah kan miphun cu a ṭha cem lai timi kha tuak kho lo tiang hin tahchunhnak ah pumpak chungkhar ruang maw khi bantuk hlawknak ruang hna party tampi a dir tikah mipi nih hin kan lungfiannak deuh deuh ah hi bantuk le khua ruat deuhmi tampi theihhngalhnak a nei deuhmi kan pa le kan sawm hna hi hna an chimmi tal hin kan mipi nih zoh hna selaw ruahnak kan neih khawh deuh nak hnga ti kha kan ruahchannak cu si. A tawinak ka chim ahcun mipi nih kan vote thlakmi hi man nei tein kan miphun chan santlai tein vote kan thlak khawhnak ding ca i timhtuah duhnak deuh kha si. Cun biadang deuh ah van hal ka duhmi cu atu Chin state chungah MP tampi an um i party pakhat ah hin a minung in zoh lo awk a ṭha lo tiah keimah nih cun ka ruah. I kan Chin MP pawl hi party politic i an i cuhnak ah hin an background zoh a hau maw a hau lo timi kha nangmah na hmuh ning. Minung hi cu kei cu a ṭuantu ding taktak minung kan si caah background cu zoh hrimhrim hau tiah keimah cu ka hmuh. Cu a minung zong hi a biapi tuk. Minung party zong zong hin a si thlu lo i minung hrimhrim hi a biapi tuk ti ka ruah caah cucaah cun tuchun ni ah kan ram ah thimnak aa cu ding minung hna hi zei bantuk minung taktak dah an si, an qualification an tin maw, an background an hnu ah zei bantuk thil an tuah bal, zei bantuk background neimi dah an si ti hi cu mipi nih ṭha te kan zoh bak hau. Kan chungkhat ruang maw, kanmah nih kan ṭanhmi sawsawh a si ruangah hihi cu kan ṭanh lo ding si tiah keimah nih cu ka hmuh ning si. Atu cu party kong a si tikah khata bantukin cu zawn ah kha zawn ah cu lio ah cun a rak si timi hi teh party kong chim a si ko caah hin kha minung kong kha teh atu lio social media hin teh tial awk a si maw timi kha. Media hi kan nih American hna cu kan free tuk le te tu Kawlram zongah media lei hi Laimi Chinmi zong nih hin media lei hi kan zalong ngai ve cang, kan duh duh hin kan tial le sinain catial tikah hin zeitluk in dah a consequence um kho mu. Freedom kan nei nain responsibility kan nei peng ti hi cu kan theih a hau rua ti ca kan tial tikah tial sawsawh lo ka tial mi nih zei bantuk consequence a nei khawh, impact a neih khawhmi responsibility, accountability kan nei kho ve mu ti hi cu kan ruah peng hau rua ti ka ruah. Si kan lawm tuk hringhran. Ah, kai zong ka lawm ve.